Скоростная сенокосилка КСПЛ 2.1, страна-производитель Россия, билигин кыра видеообзор оҥоһуохпут. Бу КСПЛ 2.1 для мини-тракторов аналлаах аҕалабыт. Ширина захвата 2 метра 10, конструкционная масса 180 киилэ. Дьоннор тоҕо бу косилканы ордороллор диир буоллаххытына, кини тимирэ кытаанах, литой тугай уҥуох сварной шовтара уһуох буолар кини уонна шатуна тимир сегментнай пальцевай. Бу охсордор гидроцилиндрдаах буолаллар, ол эбэтэр антрактаттан олороҥҥун гидроцилиндрынан быһаҕын түһэрэҕин таһараҕын. Уонна режущай аппарата легированнай ыстаалыттан оҥоһуллар. Тимирдэрэ термообработканы ааспыттар уонна регулировкалыыгын по размеру и высоте башмаки режущай аппарата. Ол таһынан бу охсорго үчүгэй подшипниктар олороллор российскай ГОСТ стандарты ааспыт. Бу охсору Синтай 220-тан хаалаан олордоҕун 18 ат күстээххэ басыбат ыйааһыннаах буолар. Чернышевского 100 д компания Сахаспецтехника.